Da·o ripengrang, dakemung da·alde anga a·brichi dugatenga. Uri nigam ka·na painakon. Dakpile chuakai. Ia noksa. Ia nokni. A·brikosa. Adi man·srangjawa haro. On·tisa maibo, ikode. Mane ika doni on·bajajo? Dakemung da·alde anga a·brichi dugatenga. Pangnaban dakgipa a·briko dugate nikkuja. Ia niatbo. Da·o anga kosakona adita sokbaenga. Dakpile neng·a. Neng·a pangna dugate nikjen. Na·songna an·tangko nigamgipako mesokatgen, dakpile a·bri chuakona dugatbaengjok. Ei, achani. Dakpile chuaka. Kosakchi sokjokode nigam ka·na painakon. Dakpile chuaka. Mande nok. Nigametan ga·sipiljok. Gimikko nigamna nampiljok. Nokko nari sokna sokkujokde. Baitan mirong oldu cha·anggnok, ikode. Oh, mirong oldu cha·nan julum. Gari gura man·ja nokona. Mirong sildinanoba a·dari chuaka. Manderara ibon heha baika ong·aia. Maikin mirongrangkode sildi cha·skaengjok ia nokni manderangde. Dakpile. Iaha. Ka·machi donggipakode rima rima nikaengjok. Gatchabakon ong·gen mande nokba. Ramaba ge·gni dongjok. Iko dugatchengainok. Ding·a nibo. Au chipa dakpilengaha. Ian a·bri kosakona sokbajok, da·o ia kosako chi donggipa chiringona soktaijok. Ia, ida a·brini chi fresh, fresh. Aya, mirong oldi cha·na nangade julum ong·gende. Iniko mirong oldi cha·enga. Namram chel·pajama. Ia, de chide ga·su mancha, a·brinisa jokona. Wah, ding·an man·jajok. Hai, ia mande nokde nikatengjok. Ia mande nokon anga re·baenga. Dakpile chel·a. Ia a·bri kosako nokbri donga, aro paksachi noksa donga, nokbonga. Ata ong·gonpilaengjok. Ayo, dakpileba maikiniko mi oldi cha·engjok ai. Mi oldi cha·ako chanchiaton. Julum ong·e nika. Chirangna kine ga·sua mingchungde. Indiba mirong oldi cha·nan julum. A·bri kosako dongenga jokona. Ia noksa. Ia nokni. A·bri kosa. Da·o a·bri kosakoni ong·gonpilaengjok. Kemung matchotjok ka·nade. Kemung anga maiko ka·enga ine sing·atnaba dongmung. Anga ia cook stove, ia chankol dakgipako, vlog-ni gita on·gipako, census ka·na gita ba photo ka·na gita aganani gimin ka·enga. Dakemungna sandakgipa a·brirangkoba nikpilengamo. Sakantini nokrangko nikengjok iko ka·emungnan. Dakemung ia a·bri kosak. Iano guede sitokjok indakoba. Ia a·bri gimikon sijok. Ian Tura Dubagri song ong·a. Da·o na·simangna anga nigametgipako mesokatgen, da·sin nide mesokatjokmo. Indiba da·o mesokataina. Au a·bri a·kong dakpile chel·ako re·nade nangade nangajok. Iko ka·ja. Ino nokbri donga. Dakemung, ei, iano noksa donga. Aro inoniba kilometer sarang bate re·angna gita nangana nokgni dongachimna. Re·angna arang aratengjok. Dakemungna ian nibo dakpile iko ong·gonangna nanggnok. Ka·machimna. Inikon gue olonenga. Packet prak prak manderang. Guisian dal·enga. Ia nok nikatengjok alo. Ia nok nikatgipaona re·angtaigenok. Tin nikatenga alam alamo. Iano. Ia iakon nanggen da·o. Dakpile songde julum man·cha aro bostu dal·kalarangko Turachiko ra·baode. Baitan neng·onggen ia. Ama iakino nok cement-chi rikpilengjok, cement baitan oldujok, an·cheng baitan oldujok, ro·ong baitan oldujok. Aiao inmanchake nikajok iano a·bri kosako nok rike donggiparangkoba. Gariba man·taija, goraba man·taija. Mande tingtingchi tiltingtingari rikaiakon. Inoba nok nama nama rikgiparang bang·a. Dakeming da·o iako on·go nangjok. Mande nokkode nikatengjok. Nanga. Iko merong olduana nangande. Aiao. Chi kosakchi aro nok name name rikpila dakana nanga, iao mane hajok mek. Nengengama. Oh. Aiao, na·songni kolana balma, aiao inmanchakajok. Namram chel·bebea. Yo. Adi man·srangjawa aro. An·chi samaibo. Ikode. Adi gittingko lun man·jaha. Iye kuch. Baijawe. Ia plastic-ni buduko ra·bo nangambana. Piket gniko piket-sa dako. Da·ode jrignok. Beba joko kni, ra·na joko kni, ching·pilgnok mang. Da·oa sosiani gimin. Indaken, indi changsa indakako. Bebako bolja. Gittingko onmitingo nadi ja·sku dil·dilan. Rong·patal gimik tisijokba. Man·jain. Namram ong·jai. Step-ba rimilna krabe. Chuak ka·joha. Ringat ringat chako olba nanga aro inoniba adapkun bate anga. 250-na nam·aijok. 300-an. In malikrangba iba jokma gari rai. Tawa baita wate dongro. Beksa. 14 ma. Eta, ingen. Gimik baita piket bikota. Ayo. Ia bilside ia ka·ma jolode gue simna bang·e man·rikjana. Gue sitingtingen. Ino holbonga, chel·bebeaoni. Ino menia kosakchakoha. Mane ka doni on·bajajok?